Pini YouTube channel abang dak nelitum Tinku along coffee adokan nangpaklang apot nangtum aphan nanglangdun bom moi. Kechengsi pen mo last tot an jo ice cream longji, anparke coffee ta longji, anparke pulopo. Pini pina ajat jat ason dopik kelongji ahormu, laso apotsi nanglangdun bom he video abangke. Kechengsi ho kejutsi an de ho. Ice cream ni ajat ni pusitame dak nangchenam noi. Jo lapu helo jo adokan ni amalik jo. Nangli than tha dokan along pi pi si kelongji ma. Oh, ice cream, lapen kangsam ahormu juice do. Oh. Cold drink do. Oh. Lapen energy drink do. Oh. Dokan amen pi tuni? Oh, 40 Street. 40 Street. Dak Tinku arai malo jo adokan do ta. Dak nangchenam noi, adokan abangke non la kimi lang kangpu. Along ta do jo jo adokan ta jo. Jo, standard pik adokan ta. Alam abang theklong jo. Adokan hai ta. Ice cream nai, pini pina nai, dak nangchenam jo. Video langmesen pute like noi, subscribe noi, share noi. Kardom de, kardom.